tsis txhob xav txog qhov tias yuav khiav ua nkauj fa rov qab los nrog peb nyob li lawm nawb mog. Thaum ib tug me ntxhais yuav sawv kev mus ua nyab es hnov lo lus ntuas li no, mas ua rau nws lub kua muag poob nthav tam sim. Muaj ib txhia uas lawv yog tej niam hlob niam ntxawm uas thaum ub lawv los mus ua lawv lub neej es lawv ntsuag ntsuag no, lawv hnov tej lus ntuas li no mas lawv xam maj quaj tag, vim yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws. Twb yog li no es yav neeg thaum ub ib tug me ntxhais thiaj li yuav tsum tau mus ua nws lub neej kom zoo zoo rau saum luag. Muaj ib txhia uas lawv yog tej me ntxhais ntsuag es lawv mus ua lawv lub neej tsis zoo, lossis muaj ib txhia ntxhais uas lawv raug zij coj mus yuav xwb, es lawv tsis txaus siab mus nrog luag ua neej, ces lawv chim chim siab lawv rov qab los los ntshe niam thiab txiv yuav tsis yuav lawv lawm, ces lawv thiaj li xum mus noj tshuaj tuag mus dai tuag, es kom tag plaub tag ntug mus. Yog thaum nws mus tuag li no no ces thiaj li poob rov qab los mus rau lo lus hais tias nws tseem yog luag li neeg, nws tsis yog niam thiab txiv lawv li neeg lawm no na, es kom luag yuav tsum muab nws coj mus ua dab ua qhuas xwb. Tab sis yog hais tias koj yog ib tug ntxhais tsim txiaj es koj yuav sawv kev mus ua luag ib tug nyab, mas yeej tu siab thiab yeej txaus quaj heev. Twb tsis tas hais tias yuav muaj ib tug txawj txawj los mus ntuas koj li. Lub neej tu siab ntawm ib leej ntxhais saum lub rooj tshoob, qhov uas nws quaj thiab nws tu siab, tsis yog hais tias nws tshua tshua txog niam thiab txiv, tsis yog nws tshua tshua txog nws tej viv tej ncaus, thiab tsis yog nws tshua tshua txog nws tej nyab tej nus lawm. Qhov uas nws tau quaj thiab tu siab tshaj plaws, twb vim yog hais tias txij hnub no mus, ces cuag li niam thiab txiv lawv yuav muab nws txiav tu nrho, es nws yuav tsis yog nws niam thiab nws txiv nkawd tus me ntxhais nkauj xwb, thiab nws yuav tsis yog lawv dab lawv qhua lawm. Es ntshai ntshai tsam ib hnub twg nws ho mus ua nws lub neej tsis zoo, ces ntshe niam thiab txiv lawv yuav tsis lees txais nws rov qab lawm no. Mas ib tug ntxhais uas thaum nws yuav sawv kev mus ua nyab es nws quaj quaj tu tu siab tas zog, yog nws quaj rau nqe lus no. Thaum ib tug ntxhais yuav sawv kev mus ua nyab lawm tiag tiag, es tsis yog yuav lam mus ua si thiab mus ua qhua ib chim ib tsam xwb, es yuav xav rov qab los tsev thaum twg los tau. Koj yog ib leeg ntxhais, es hnub uas koj yuav sawv kev mus ua luag nyab, yuav mus nrog luag ib tsev neeg txawv txawv nyob, es tsis yog yus niam yus txiv, tsis yog yus tsev neeg lawm. Ho tig rov qab los mus hais txog peb cov ntxhais nyob rau xab maim tshiab tam sim no, es thaum nej twb yuav sawv kev mus ua nyab lawm tiag tiag, los nej tseem zoo siab twj ywm hais tias nej yuav tau ib lub zoo honeymoon no xwb. Muaj ib txhia ntxhais ces nej twb mus ua nej lub neej muaj li ob peb tug me nyuam, thiab thaum nej lub neej twb tsis zoo lawm, ces nej mam li khiav rov qab los nrog niam thiab txiv nyob, ces niam thiab txiv thiaj li mas cem cem nej, es nej mam li tig los mus paub txog tej no. Nej mam li tu siab rau tej laus hais tias yog ua li cas thaum ub tej laus ho tsis ntuas nej saum lub rooj tshoob es qhia li no kom meej meej. Muaj ib txhia ntxhais nyob rau xab maim tshiab no, es thaum nej paub txog tej no lawm, nej thiaj li tsis kam mus yuav Hmoob.